Phaji hingke tongte kaisa kothoma salena kothoma wngka niji bule no khlaimaya tai buinobo khlainani kebengu o kothoma kaisa parao bwrwi randi bwsa bwrwi mang 4-5 jona khasiya mang tai belai kheno kwrwi bini bwsai thijama bai bini belai no obab tongmani tai bono parani borok wansoka phaji sung bono khairok laimani bahake subalaiman hwnai bini parani borok wansok laikya khairok jaglai tai khairok jaglai jobana thangkangke o bwrwi asake imandar hno bono asake izzatdar hno bo buni rangno nanani soya belai kheno parani borok bono khairok jagoi subanani naikya tamokhe o bwrwi a bahai buni rangno bo nanani musungjagya bono hwnai hindi bai imandar sini kok bai hingangka bono tam hnai bo khoroksa belai borok kaham abagai bo buni yapani rangrongno nanani musungjagya hapino parani borok belai khairok jago bono borok kaham bo hwnai tai bini bwsabo bwrwi mang kwbama tai obo randi jahnai sobana musungphono subaimaya tai parani borok khairok jakpono kuno khanya krikya bwkhao musungphono bono subaimaya ngi tongma jorao hwnkano bo salcha o bwrwi randi bo bazaro thangka hwnkano bazarni borok bono sininani nangbaikya o bwrwi belai no borok kaham belai no izzatdar hwnai bui bono saimambaikya belai no dukhuo tongoni saimambaikya aba hike sai tongmama jora hwnkano bo bazar thama jora hwnkano khoroksa borok chela bo tomato painani dogano hapmani bo tomato kejio bwsakni singmani bono saka 150 tega hwnani saka tomato kejio afruke bo paliya hwnai damungjagoi ajagani kutulnani naidrop tai afruke no abwrwi bo ajaga tomato painani phaikya tomato paina phaipurungkano abwrwi singka o tomato kejio bwsuk afro dogandar saka o tomato 40 tega se kejio hwnai saka tai khushi ke boklaikhe manjagoi bo 2-3 kg tai oino mukhiting rok bo klai khe mankha tai jara bono sininai rok o bwrwino sininai dogandar rok bono hwnkha bui jottono klai khe rwo tamni bagui himalaya bono subana musungphono subaimaya tai optike kono subai sino hwnai bui jottono wansogoi bono dogano manui hingangke bui jottono klai khe rwo tai afrukano asla masa nugunai joli jagai dogandar tomato phalaino hwnpaikya nung tangoi anukhe 150 tega tomato kilo san tai nung o bwrwino hwnkhe tangoi 40 tega phal bono hno majra tamo nini tomung tamo o bwrwino hwnkhe nung 40 tega anukhe tam 150 tega san joli jagmani podre pod kok saka onek marka hwnka dogandar no tai dogandar khanagra re hipunde bok khnaliya tai apruke ulo bini joli mani paikha kutuk mani paikha hwnkhe a dogandar sai khnarka naidi bongkha paraneo belai borok kaham randija bini bwsa belai bwrwi mang kwbang ajini krwi aboni bagui sing subana naiphono subaimaya tai sing bono oba haikeno subanani bagui chesta nawo sing bono onek subana naikha borang rok nana soya belai borok kaham o bwrwi hini saka apro hwnkase o chela thudung thatang joli jagnai apro se bo saimano tai phaji sing o kok borok kotha mano khnaoi sing tamo srungjaknai man hingangke baksa oma hai borok tongo nijibo bwkha sitra hamale buinobo kaham samung sudu khlairna riya
tai abo hai borok no sung siniwi basi choli ma hangke belai ni kaham nai tai borok bai bob tiki chole nang abo bo sung sina nang niji bo khalaimia tai buino bo khalanya ni riya mo hai borok bo belai ni tongo tai asuk sawinyo norbo jotono kaham tongbai di tai ani kok borok kothom mano soya karai nai ni musung khangken norok like subscribe tai bell icon khanya bagai tapo tai oma hai samung khalai phuni no norok bo je lukurok noni tongmono nugoi ma sereng na tai jotono hambai